Pan Edward Kosmal to wspaniały rolnik, to wielki patriota, to człowiek, któremu polska wieś służy jako przykład tego, jak można dobrze zarządzać ziemią, z ziemi tej korzystać, a również być wielkim patriotą. Znam pana Edwarda Kosmala od dłuższego czasu. Ostatnio spotykałem się z nim często, jak stał i organizował Zielone Miasteczko pod kancelarią premiera Rady Ministrów. Tam domagał się trzech rzeczy, podobnie jak cała społeczność rolników indywidualnych, Solidarności. Domagali się tego, aby mogli kupować polską ziemię. Domagali się tego, aby nie zabierać polskiej ziemi. Domagali się również tego, aby mogli sprzedawać swoje produkty u siebie w domu. Ten rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego miał docenić tą działalność tych wielkich patriotów, to poddaje ich szkalowaniu. To przecież ci ludzie ostatnio zostali zaaresztowani tylko za to, że chcieli kupić polską ziemię, korzystając ze swoich praw. Wiem również, że pan Edward Kosmal został zaatakowany ostatnio za to, że również bronił polskiej ziemi. Szanowni Państwo, wszystko przed nami. Wierzmy, że Polska to piękny kraj, ale bazą dla tego pięknego kraju jest własność ziemska. Własność ziemi i rolnej, i leśnej. I w obronie tej ziemi stanęli ludzie tacy jak Edward Kosmal. Pan Edward Kosmal to wyśmienity kandydat na senatora z ziemi zachodniopomorskiej.